Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Segenap puji beserta syukur kita persembahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Selawat dan salam keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga dan sahabatnya sekalian. Teungku-teungku, bapak-bapak, guru-guru kami, sidang jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Baiklah, pada malam ini kita sambung sedikit lagi berkaitan dengan masalah udhiyah. Ada sunnah lain yang sering kita anggap itu tidak penting dan kita anggap berat, yaitu akikah. Itu hampir sama dengan udhiyah. Percuma kalau kurban nyan tertentu kepada waktu yang telah ditetapkan, yaitu pada hari raya Idul Adha yang dimulai setelah selesai imam melaksanakan salat Id dan setelah selesai daripada khutbah Idul Adha. Jadi, bék tasie keureubeuen sigohlom lheueh seumayang uroe raya. Tapi sunat sie keureubeuen nyan mulai lheueh seumbahyang dan selesai khutbah. Nyan tacok pendapat yang paling kuat laju. Ya. Begitu selesai khutbah, berangkatlah untuk masing-masing menyembelih kurban. Nah, itu waktunya sampai dengan 13 Zulhijjah. Sama dengan waktunya terbatas pada 4 uroe sagai. Dan pendapat yang kuat, makruh melaksanakan pada malam 11, malam 12, dan malam 13. Nyan mantong dalam batas. Hai malam tu, malam siumah phon. Uroe nyoe uroe raya tu malam, malam singoh, malam lusa, keunan lhée malam. Nyan makruh meunyoe malam. Tapi nyang gét jih adalah uroe beungoh. Sama juga dengan akikah. Akikah sunat jih beungoh, bék leuhô, bék malam, setelah subuh. Nah, nanti kita bicarakan menyangkut akikah. Oleh karena demikian, berkaitan dengan kurban ini sudah banyak kita jelaskan pada malam yang lalu, dan jeuet sidroe geutanyoe saboh leumo jeuet. Leubeh gét bahkan. Kon beumeucéh tujoh. Saboh leumo jeuet tujoh droe. Teuma inong kon saboh leumo sidroe teuh jeuet, jeuet leubeh gét. Beda ngon seumayang. Nyoe mangat that badan keuneuk seumayang nam rakaat mugreb jeuet, han. Han jeuet tamah. Meunyoe keureubeuen jeuet. Alah, nyang sidroe ku aju mantong nyoe 60 rakaat na ngon, atau lhée teuh sagai na. Na beulanja teuh 5-5 juta sapo, lhée teuh sapat, tiap dok jok leumo nyoe untuk lhée droe ureuëng. Gét, bahkan untuk sidroe pih lagée gét. Nyang han jeuet peukureueng lé bak saboh kaméng, nyan bék peukureueng. Atau saboh leumo 10 teuh, nyan hana peundapat jeuet. Oleh karena demikian, ya, meunyoe tapeugah bak aneuk miet sikula, peusapat péng 25 ribée sapo untuk keureubeuen, nyan kon keureubeuen hai. Seudeukah. Teuma seudeukah bloe leumo sie bagi. Kon sie keureubeuen bian. Ya, pucit seudeukah engkot sie. Bak 25 ribée sapo. Jadi, hana makna keureubeuen nyang tapeugah di likot mandum pada saboh leumo 100 tu. Atau 250 droe aneuk miet saboh leumo. Hana. Hana makna nyang ka geupeugah teuntang fadilah-fadilah keureubeuen. Ya. Teuma meunyoe saboh leumo sidroe jeuet, kon tujoh. Ha. Meunyoe saboh kaméng sidroe jeuet, nyang bèk saboh kaméng 10 tu. Nyan jeuet cit. Han jeuet lam makna keureubeuen. Jadi nyang peureulèe tapahami, keureubeuen nyoe kon seudeukah biasa. Adak meunyoe seudeukah biasa hana masalah, nyang peunteng uroe raya haji beuna seudeukah. Nyang seudeukah eungkôt sie, ka han ék tasie kaméng, ya tasie iték-iték. Ka han ék tasie iték, tamita na manok. Ka han ék tamita manok gampông, tabloe manok-manok potong. Nyang peunteng na sie, kon meunan. Han jeuet meunan. Jadi, yang namanya udhiyah nyoe tertentu bahkan punya kriteria-kriteria tertentu kepada binatang yang disembelih tersebut, usianya, sehatnya, dan segala macam. Menyangkut dengan inong atau agam, nyan hana cacat. Ya. Nyoe meunyoe kaméng inong ék jeuet teungku, jeuet. Kaméng agam, jeuet. Jadi inong agam hana cacat. Bak geutanyoe meunyoe geusie leumo inong bak keureuja, cacat. Nyoe peugah peue, leumo inong geusie. Oh, dah ka nak ujan. Nyan meunyoe 30 ribèe pasoe phon ka hana deh, tahu tarék keu 2 ôn, 10 mantong, sabab leumo inong geusie. Ya. Jadi, peue nakheun rendah nilai. Padahai di dalam kriteria nyoe hana. Bahkan meunyoe tabaca dan takalon dalam huköm diet ataupun dalam huköm denda, bak jinayat, leubeh gèt nyang inong daripada nyang agam. Bahkan geuteuntukan beuinong mandum. 30 boh unta inong nyang ka umu 2 thon siteungoh atawa nyang ka ilah lé mai. 30 droe teuk, unta inong nyang ijih ka itumu meucewek, ya, tingkat ka jeuet meucewek. Jadi, meunyoe takheun tanyoe binti labun, bintu makhat nyang mangat tapeugah nyan, 30 boh unta inong nyang ka ilah ima, saboh. 30 boh teuk unta inong nyang ka jiteupeue meucewek. Ya. 40 teuk unta inong nyang sudah mengandung. Ya, nyan nyoe bak diat. Bak masalah jinayat untuk gantoe saboh nyawöng. Ya, gantoe nyawöng meunyoe ka geupeumeu'ah lé ahli waréh, maka gantoelah ngon 100 boh unta. Han jeuet ateueh nama unta. Ya. Han jeuet unta agam man 100, kiban cit unta inong man 100. Ya. Teuma nyang inong jih bintu labun, bintu makhat, dan, ya, nyang ka mengandung. Jadi, leubeh rayeuk nilai nyang inong. Ya. Meunyoe bak nyoe hana geuteuntukan inong agam, inong ngon agam han jeuet keucacat. Nyang jeuet keucacat pijuet, sakét, hana punyueng, patah lungkée. Ha, nyang jeuet cacat. Hana lé igoe. Karena meunyoe hana lé igoe, biasa jih pun teumbon pih han. Nyan. Baik. Nyan berkaitan dengan masalah keureubeuen. Alhamdulillah, tajaga beugét-gét, ata nyan itu ibadah khusus. Sehingga apabila di luar daripada ketentuan nyan, nilai taqarrub hana tateumé. Nyang keujeuet hinan lah huköm. Meunyoe ureuëng meuninggai, takeureubeuen teuk gobnyan, nyan han jeuet. Keureubeuen nyang keu gobnyan nyan han jeuet. Tasie keureubeuen geutanyoe, taniet pahala keu gobnyan, jeuet. Trok pahala. Maka laén. Nyang keureubeuen nyan han jeuet keu keureubeuen gobnyan. Tapi, pahala keureubeuen nyan trok keu gobnyan. Meunyoe taniet keu gobnyan. Tasie saboh keureubeuen nyoe, pahala keureubeuen nyoe, ya Allah, neupeutrok keu ureuëng syik lôn ka meuninggai. Jeuet. Nyan trok. Tapi keureubeuen nyan kon ata gobnyan. Ya. Nyoe meunan kan na dua bidang jih, na dua bidang. Teuma meunan cit bunoe. Nyoe pahala seudeukah nyoe trok bak aneuk sikula. Ya. Tapi nyan kon keureubeuen. Ya. Teuma peue beda keureubeuen hana? Dah beda uroe akhirat. Ka geupeugah cit, meunyoe keureubeuen nyoe, uroe akhirat jih geudatangkan lé Allah biquruniha, leungkap deungon na lungkée, dan leungkap na kulét, leungkap na bulée. Ma peue manfaat nyan? Cukup rayeuk manfaat untuk uroe akhirat, karena ka meunyoe inoe, meunyoe bulée adak hana geubi pih hana peue, lôn peuti asoe, sabab geutanyoe peureulée pajoh. Di akhirat hana pajoh lé asoe jih nyan. Ya. Watée geupeugah keu kendaraan, peue taék ateueh rhueng kaméng. Allah nyang tahu. Nyang jeulaih, watée haru-hara kiamat nyan, ata meunyoe tabaca dalam kitab tauhid teuntang amanu bil yaumil akhir, meuiman deungon uroe akhé, nyan óh lheueh haru-hara seuprok-seuprok dan teujadi kiamat, nyan nyang phon tamai lé, nyan hana meuho jak geutanyoe. Meuwat-wat hana meuho sasaran. Nyang idéh jak keunoe, nyang inoe jak keudéh, meuwat-wat, nyan macam model. Nyang saat nyan nyang geupeugah sangat dekat matahari. Tapi dekat matahari nyan nyang leupie-leupie. Tujoh boh golongan nyang geupeugah di Rasulullah, ijih hana seuuem, walaupun sijeungkai seolah-olah mata uroe deungon ulée. Tapi leupie jih nyan nyang geulindungi di Allah ureuëng nyan hana meulindong ureuëng laén walaupun toe-toe ramé. Mungkin lagée nyan. Bék neumé akai keudéh jih ata Allah jok uroe akhirat. Suasana akhirat itu beda dengan suasana di dunia. Itu amal masing-masing. Nyan ban. Nyan lam teuprot-teuprot nyan. Watée nyan kheueh Allah datangkan juga dalam haru-hara nyan. Ho tajak hana meuho, meugita-gita hana meuho, nyan saat itu juga. Yang Allah datangkan itu pahala ini juga. Ya. Yang disebut dengan oleh dalam keyakinan geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, bahwa wajib taiktikeuet dan tayakin bahwa mukjizat al-udama ataupun disebut dengan syafaat udama hanya ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanyong kheun dengan syafaat besar nyang hana bak nabi laén, hanya pada Muhammad, pada nabi geutanyoe. Nyan keuh syafaat meuwot-wot nyan hana hisab, hana mizan, hana mupat dengan bermacam, dengan kitabah atau buku. Nyang galau hana meuho tao, meuwot-wot lam mahsyar. Hingga Rasul yang meminta kepada Allah supaya mereka ini butuh supaya ada terus dengan adanya hisab. Ya, barulah, baru na hisab lagée Allah. Nyan hanya perlu. Nyan keuh nyang geukarang dalam tilawat ureuëng-ureuëng geutanyoe ureuëng tuha. Ho-ho nyang jak nafsi-nafsi, jak bak Adam nafsi-nafsi, hana soe tampông. Oh, ka göt hék lam mahsyar nyan baru trok bak Rasul tanyoe lakée, Nabi lah nyang lakée. Nyang syafaat utama bukan hanya kepada umat Muhammad. Na ketentuan untuk terjadinya, artinya hisab, na terjadinya dengan pemberian buku, dan juga ada mizan, selanjutnya ada sirat, itu setelah adanya syafaat utama na perhitungan. Nyoe hana meuho. Ya. Nyang keu watée nyan nyang geupeugah, bermacam model ureuëng, bermacam keadaan geurasa sesuai meunurot amai. Ya. Nyang model hi bui na watée nyan, nyang panyang lidah na watée nyan, nyang hi asée pih na watée nyan, nyang meunurot macam-macam dum. Ha, ya. Nyan óh lheueh sangkakala watée geutanyoe trok lam mahsyar geupeugah. Nyan watée nyan, nyoe adak pahala nyoe, nyan watée nyan, nyang geubinya ya'ti yaumal qiyamah biquruniha wa adlafiha wa sya'riha, nyan han trok keupada ureuëng nyang ka meuninggai. Meunyoe pahala trok, nyang ata nyan nyang hana. Ya. Nyang keujeuet meunyoe han ék sie keureubeuen jinoe, peugah bak aneuk. Meunyoe meuninggai lôn, meunyoe na keumampuan, ka sie keureubeuen keu lôn beuh. Nyan trok, nyan na. Walaupun kon ngon péng geuh nyan. Keumampuan aneuk uroe nyoe ineuk sie keu ureuëng chik lôn saboh, nyan trok. Meunyoe na geupeusan, na wasiet dan na geupeugah. Meutanyoe meunyoe nyang hana keureubeuen-keureubeuen jinoe peusan bak aneuk. Ah, tu'oh aneuk, geubi keumudahan raseuki, ka eunteuk lôn hana lé, ka keureubeuen keu lôn saboh beuh. Nyoe jinoe pih that meurikriet ku han kutem keureubeuen sagai. Ha, hai nyang kriet-kriet. Ha, nyang hana tem keureubeuen kan? Jeuet. Teungku-teungku yang berbahagia, inoe tatamong berkaitan dengan akikah, berkaitan dengan kurban, meunyoe na nyang peureulée tadiskusi leubeh jauh, menyangkut dengan masalah kiban nyang geukheun takyin, kiban nyang geukheun nazar, sehingga nyan membuat hukum jeuet keu hareuem han jeuet tapajoh keudroe, kiban cara meunyoe na keureubeuen nyang lagée nyan, geutanyoe dalam keulompok, nyang geutanyoe nyang han jeuet pajoh ata geutanyoe, ata ureuëng laén jeuet tapajoh geutanyoe, nyang han jeuet pajoh ata droe, meunyoe meunan han jeuet jampu. Ya. Atau geujok keu geutanyoe bék watée meujampu, teuma meujampu hana toh lé toh ata geutanyoe ngon kon, sedangkan geutanyoe han jeuet pajoh. Ya. Hai paleng kureueng, meunyoe na meupisah antara leumo deungon kaméng, ya, geutanyoe nyang takeureubeuen ka takyin atau nazar, nyan ka hareuem tapajoh keudroe teuh, ha, bék tacok sie leumo. Ha, meunyoe geujok sie, tacok sie kaméng, geuseudeukah sie kaméng di ureuëng, jeuet tapajoh, sabab kanten sie kaméng nyan hana mungken teubiet bak leumo. Ya, tanyoe takeureubeuen leumo, hana mungken teubiet kaméng. Ya, kan? Jadi nyan cara jih. Nyang geukheun takyin, nyang geukheun takyin. Mé tingkat ka neupeusapat péng bak panitia, nyoe neubloe leumo, nyan hana takyin. Nyan hana takyin. Atau neukheun reuncana lôn neuk keureubeuen, tanyong di ureuëng ka teungoh neuhue kaméng saboh. Nyang lagak that gob kaméng nyan, peue kaméng, nyan kaméng keureubeuen. Nyoe teungku, nyoe kaméng keureubeuen, nyan ka takyin. Ka tatakyin nyan kaméng, nyan kaméng ku, ka meutoh binatang. Inoe binatang hana upat, péng barô na, ngon péng hana takyin. Bak binatang barô kheun takyin. Tapi meunyoe takheun, nyan peue ka neuhue-hue, nyan sang keu keureubeuen ko? Ha, reuncana lôn neuk keureubeuen. Ya, meunyoe takheun reuncana gohlom takyin. Ha, meunyoe reuncana lôn neuk keureubeuen, malée trok hom hai. Ya, tapi meunyoe takheun nyoe kaméng keureubeuen, nyan cocok lé. Miseue jih? Janji. Ya, hana takyin. Hana takyin binatang nyan keureubeuen. Sabab meunyoe ka takyin ka wajéb saban ngon nazar. Nazar na deungon takyin, nazar na deungon janji. Meunyoe ka tameujanji tameunazar, nyan wajéb cit. Walaupun hana takyin binatang. Tameukaul lagée tameukaul biasa. Ya Allah, meunyoe na geumi umu pajang di Allah, lazem ateueh lôn, lôn keureubeuen. Nyang walau nyan ka lôn kheun ilôn, nyan ilôn raden, kareuna nyan lôn peurunoe, saban ngon ureuëng peugah teuma leuek, peulaga taleuek bak ureuëng inong. Nyan jeuet geutaleuek, sama menjelaskan hukum. Ya. Ya Allah, meunyoe na geubri keumampuan lôn di Allah lam thon nyoe, lazem ateueh lôn, lôn keureubeuen saboh. Nyan kan hana binatang. Nyan takyin cit. Takyin pun deungon nazar. Sesuatu nyang hana geupeue-wajéb, tapeuwajéb keudroe. Nyan ban. Nyan beda nazar deungon takyin. Nyang nazar dan takyin nyan, ittifaq para ulama. Hanjeuet lé, kareuna nyan kon lé milék geutanyoe, hanjeuet pajoh geutanyoe. Hanjeuet cit. Takaul, ya. Hanjeuet pajoh geutanyoe. Saban ngon takyin. Jeuet? Keureubeuen, ha? Jeuet. Jeuet cit, nyang hareuem pajoh geutanyoe. Sedangkan jok keu ureuëng laén mantong berlaku sebahagian untuk fakir miskin, sebahagian boleh untuk hadiah atau hibah. Ya. Meunoe, kiban geumeunadar. Lôn sie saboh keureubeuen untuk fakir miskin. Nyan meunyoe fakir miskin istilah ureuëng Islam, hanjeuet nyang non muslim. Ya. Tapi meunyoe takheun lôn sie keureubeuen, taklok bak binatang nyan adalah hukum pajoh sie keureubeuen. Nyang hanjeuet pajoh lé si sahib keureubeuen. Mak hukum sie keureubeuen nyoe, ya, hukum sie keureubeuen. Jeuet meuseudeukah, jeuet untuk hadiah. Seudeukah na keu kafé? Hana, keu kafé hanjeuet meuseudeukah. Hadiah jeuet. Ya. Geutanyoe saban cit. Keureubeuen nyoe, meunyoe geutanyoe nyang kaya-kaya, nyang kon fakir miskin, jeuet pajoh ateueh jalan hadiah. Kon ateueh jalan seudeukah. Nyang meuseudeukah keu fakir miskin. Hadiah jeuet keu ureuëng kaya. Ya. Nyang inan beda deungon fitrah. Beda deungon zakeuet. Meunyoe hadiah, ya, meunyoe keu fakir miskin, di fakir miskin lheueh tajok di geutanyoe, i gobnyan geumilék ata nyan. Jeuet geupeubloe. Jeuet, ya, mantong-mantong. Teumpat geupeubloe jeuet milék. Hadiah, meunyoe bak keureubeuen lheueh tacok geujok lé sidroe ureuëng, nyan han jeuet peubloe. Han sah peubloe. Nyang sah pajoh keu droe, pajoh keu keuluwarga, dan atau meuseudeukah lom keu ureuëng laén. Hadiah meuseudeukah lom keu keuluwarga dan ureuëng laén. Nyan jeuet. Inan beda. Nyang keujeuet, bék neujok kulét keureubeuen keu ureuëng kaya. Hana peubloe nyan. Ata tanyoe biasa kan peubloe kulét keureubeuen. Hana na tacang-cang lah, tacang nyang hana jom ban. Meunyoe na manfaat ureuëng peugöt tambo, jom tajok keu awak peugöt tambo. Jinoe rata-rata ka kilo. Dan han jeuet pakai keu ungkoh sie keureubeuen. Ungkoh keureuja. Peue keu tajok kulét keu ungkoh han jeuet, atawa geupeubloe geucok keu ungkoh han jeuet. Ya. Bucit, nyang jeuet meuseudeukah. Ya. Meunyoe jok hadiah jeuet geumanfaatkan. Meunyoe jeuet keu ureuëng kaya, hadiah jeuet keu ureuëng kaya jeuet deungon catatan geucok manfaat. Kiban manfaat? Peugah keu timang. Peugah keu rapai keudroe geuh. Nyang bék geupeugleh-peugleh ka geumé bak empreh geujak timang. Jeuet, hareuem. Bateue ata gob. Pakon? Meunyoe ilat nyang geupeugah cit ladôm nyang kitab-kitab sufi geupeugah, nyan akibat jih bateue keureubeuen gob. Geutanyoe tapeubuet amanah keureubeuen, bék sampoe gadôh nilai keureubeuen ureuëng keureubeuen. Ya. Geutanyoe kan ka tajok keureubeuen, ho lam saboh keulompok, ho nyang urusan panitia kulét, ho geumé ulungkée, ho geumé gigoe, ho geumé nyang urusan gobnyan. Hanjeuet urusan gobnyan. Teukeudi salah geupeugöt, geutanyoe nyang meuresiko. Abéh péng tabloe leumo 2 juta teungoh, geutanyoe hana keureubeuen. Bateue. Ya. Di geutanyoe nyang lam panitia, pi payah teumiké nyan. Nyan kan panitia bagi raskrim nyoe. Peubuet ibadah. Ya. Maka, bék ata ka jak cok ju, ho ka awak bloe. Mé nyoe peue ju lam moto. Tho peubloe hana meuto. Ya, tho peubloe. Ya, bupah-pah jih. Bak pakon nyoe ibadah. Ya. Sabab kadang-kadang le untuk ungkoh keureuja, kana bak kulét. Bahkan kulét, peubloe kulét jok keu péng keu ureuëng keureuja. Tapi tameuseudeukah lé ureuëng nyang tameuseudeukah kulét, óh lheueh nyan geupeubloe gobnyan, kana gobnyan ureuëng gasien sah geupeubloe. Meuseudeukah gobnyan geuweuek keu ngon-ngon sama-sama gasien geujeuet, sabab bék, atau cok saboh-saboh sapo. Peubloe. Nanti saboh-saboh kulét sapo cok. Di ureuëng gasien. Nyan ban. Nyan peureulée tatanyong. Ka. Nyan. Nya. Ya. Taén. Nyoe kaméng keureubeuen. Han. Cuba coli. Ka taén. Sigohlom neusie, meunyoe teungoh neusie neukheun bahwa nyoe keureubeuen lôn, ya Allah, nyan taén nyan hana kira nyan ka tabarok bak doa. Ya. Watée teungoh tasie, sigohlom neusie teungoh neupeudong, gohlom neucaroh, nyoe ata lôn, nyoe leumo keureubeuen nyoe. Nyan ka taén tadroe, nyoe dah jipajoh lé. Meunyoe pajoh ata ureuëng laén, tadroe payah pinah aju. Tinggai bak cara sagai. Jadi, bék neutakyin binatang nyan ata milék droeneuh bahwa ata nyan Walaupun neukheun, nyoe binatang, nyoe leumo lôn, leumo keureubeuen sunat. Adak neukheun keureubeuen sunat pih ka taén. Hanjeuet lé. Bukon bak kheun nyan, bak taén nyan hanjeuet pajoh lé. Hah? Nyoe ka teupeue. Nyang ka keuh neutobat bak Allah, hana kuteupeue ya Allah, hana geuhuköm di Allah. Geutanyoe ureuëng beuet hinan istimewa. Geutanyoe mantong gohlom putôh-putôh beuet, nyang salah ilikot gohlom trok iéleumé bak tabeuet nyang geupeumeu'ah. Ya. Karena gohlom trok keunan tabeuet, 'oh ban ka teupeue, barô taamaikan. Nyan ban. Meunyoe teungoh tabeuet gohlom trok iéleumé keunan nyang geupeumeu'ah. Ya. Hana payah eunteuk yak nyoe ka keureubeuen lom ata thon ka likot hana sah, hana masalah. Ya. Ka sah, ka likot mandum. Beuna reuncana, keuntong reuncana ka beureh. Reuncana lôn neuk keureubeuen leumo nyoe. Lôn neuk mita leumo, reuncana lôn neuk keureubeuen. Reuncana lôn neuk keureubeuen. Hana taé kan? Na leumo tamat saboh, ka tapuwoe, uma gab that puwoe leumo uroe nyoe. Nyan peue leumo keureubeuen, reuncana lôn neuk keureubeuen. Nyan hana taé. Umpama neukheun, nyan raya that leumo goe, nyan peue, nyoe leumo keureubeuen. Nyan ka taé. Hana si ureuëng meukat leumo keureubeuen, peue taé di tam saboh pih. Nyoe leumo keureubeuen nyoe soe bloe? Wah, artinya nyoe leumo cocok dan memenuhi syarat untuk keureubeuen. Kon itakyin leumo jih, iji itakyin nyan, iji cit meukat. Ureuëng meukat, neujak aju uroe teulasai keudeh u Geurugok. Keunoe, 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 keunoe. Nyoe pat, nyoe pat leumo keureubeuen, nyoe paih that limong boh leumo keureubeuen. Nyan hana taén, gobnyan kheun hana taén, gobnyan teungoh geupeulagot barang untuk geuneuk peubloe supaya ureuëng nyang na reuncana keureubeuen beuibloe leumo nyan. Jaga mantong, reuncana lôn neuk keureubeuen. Teuma lôn bloe, nyoe ureuëng nyoe reuncana geukeureubeuen, lôn mita leumo keu ureuëng nyoe nyang reuncana keureubeuen. Geutanyoe kheun lôn bloe leumo keu ureuëng nyoe geuneuk keureubeuen, nyan hana taén, sabab kon ureuëng po kheun. Tujoh teuh. Kiban Teungku na roh, na roh, nyan leumo nyan, nyan ilôn na roh peutujoh nan. Nyan leumo keureubeuen lôn. Nyang keureubeuen ata lôn. Teupeutujoh ata gobnyan jipajoh, ureuëng laén pajoh. Meunyoe tujoh-tujoh tom kunti nan. Nyang keu bunoe jipajoh lé gobnyan. Ya, pajoh-pajoh gobnyan. Sabab hana geujak taén teupeu gobnyan. Ya. Nyan ban. Hana meutaén. Pane meutaén? Ya. Nyoe pat leumo nyoe, nyoe ata kamoe nyoe reuncana keu keureubeuen neulaksanakan siat. Eunteuk até geusie gobnyan ngon ka geukheun. Ya, geutaén eunteuk. Ya. Hana jih. Hana meutaén lom. Ya, keujeuet meunyoe ka geuseurahkan laju ngon péng geuyue jak mita ka geuwakili, hana sapeue pih gobnyan. Hana, apa dah pulang meunyoe ka geuwakilah bak geutanyoe geuyue mita leumo geuyue sie. Ha. Meunyoe ka geuwakilah, na wakilah bak geutanyoe, nyoe pat péng lôn 2 juta siteungoh. Seupeurtujoh leumo. Neupeugah meunyoe na ngon tujoh kamoe nyoe ka keuh neucok nyoe neujak mita leumo. Nyang tanyoe ka hana teupat leumo nyan. Ka geupuwoe leumo, ka na leumo, ka nyan pat leumo reuncana untuk keureubeuen droeneuh ka na pat. Tanyoe hana teupat sapeue pih. Lam até teuh keureubeuen hana peue-peue. Nyan neusie laju geukheun. Ha. Gitu. Seubut nama mantong. Watée takheun, watée takyin, watée tageusie, meunyoe geusie keudroe baru takyin. Nyan hana peue takyin teungoh tasie. Watée takheun nyan, "Allahumma haza minka wa ilaika, Allahumma haza minka wa ilaika, fataqabbal minni hazihil udhiyah." Nah. Neuteurimong ya Allah dari lôn udhiyah nyoe. Nyang ka takyin, nyan hinan tabaruk, hana masalah. Watée tasie, nyang hana keu takyin lé. Wakilah. Itu jok, ijok ju leumah nyan. Ya, ya, ya. Nyan wakilah bloe wajah pengadaan bak jih. Ya. Apa yang penting barang trok keu geutanyoe. Nyang keunan, nyan meunyoe, tapi meunyoe na keupeurcayaan geutanyoe keupada ureuëng nyang wakilah nyan, hana masalah. Teuma meunyoe hana keupeurcayaan, jeuet isie, jeuet hana, nyang hana trok ureuëng, hana itunyok ka, ka hana, hana isie. Ya. Sabab ata nyan bunoe tayue, tayue péng, tayue bloe saboh aneuëk binatang keu geutanyoe. Oleh nyan hana tateurimong aneuëk binatang nyan, awaknyan pih hana teusie. Ya. Atau yakin teuh ka bloe ka sie laju, lagée jinom itu jih. Inoe mahasiswa-mahasiswa geutanyoe luwa nanggroe na kadang-kadang peugah komunitas, perkumpulan mahasiswa Aceh, awaknyan peugah keureubeuen. Kirém péng tanyoe inoe, ibloe idéh binatang jih. Ya, iseubut nama ata geutanyoe. Ka tawakilah bak jih, mulai daripada takirém beulanja, jibloe, óh lheueh jibloe idéh, jikeureubeuen, keunan daripada geutanyoe nyang kirém péng inoe. Jeuet, karena ka tawakilah bak jih sampoe bloe, sampoe sie, sampoe bagi. Sie keureubeuen nyoe juga sama dengan hukum bagi masalah intikal sama dengan hukum jakeuet. Jadi, hanjeuet takirém sie keureubeuen lé po jih keudeh u Langsa tanyoe. Keu ureuëng nyang na di teumpat keureubeuen. Keureubeuen geutanyoe geusie Banda Aceh geubagi idéh. Jeuet geutanyoe ilok keureubeuen Banda Aceh tasie, tapi idéh sie. Ya, tapi lheueh sie bék puwoe ulok. Idéh bagi. Ya, kecuali nyang untuk tapajoh tabarok keudroe teubacut, nyan pat taduek puwoe ju pajoh. Ya. Nyan meunoe. Nyan na pembahasan. Sunat bagi raja untuk geukeureubeuen kepada rakyat. Jadi, sunat oleh kepala perusahaan geuplot untuk keureubeuen kepada masyarakat nyan sunat. Ateueh nama gobnyan pahala jih kepada bandum karyawan geuh. Ya. Sebagai sunat, nyan peue sunat. Kon sunat ain, menjadi sunat kifayah. Pat geucok ata nyan, Rasul pernah geusie dua boh. Nyang phon geusie geukheun, "Allahumma taqabbal min Muhammad ibni Abdullah." Ya. Geusie saboh teuk, "Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad." Ka keuluwarga. Na geusie saboh, "Allahumma taqabbal min Muhammad wa ummati Muhammad." Keu umat mandum geusie Rasulullah. Saboh geusie keudroe geuh. Ha, alian neuteurimong nyoe, ya Allah, untuk lôn dan kepada umat lôn mandum. Jadi, meuteumé di geutanyoe nyang ka ata Rasulullah sie, meunyoe nyang hana tasie keudroe tu. Ha, meuteumé geutanyoe, meuteumé nilai sunnah. Ha? Jadi, meunyoe nyan, ateueh dasar nyan, ateueh péng perusahaan geucok, diplot untuk keureubeuen sekian banyak, bukan ata pribadi, nyan kon keureubeuen pribadi, tapi keureubeuen ateueh nama lembaga. Sunat, sunat nyan geukheun sunat kifayah. Nyang keujeuet lembaga, sebenarnya meunyoe tacok ateueh dasar peue nyang geusampaikan di Rasulullah, Ubena lembaga-lembaga nyan beuna ata lembaga saboh sie untuk umat. Ya. Sie untuk umat. Ya. Maka na budaya uroe jih teugohlom Covid. Pemerintah na geubagi leumo keureubeuen. Nyan kon péng pribadi. Péng geuplot lam anggaran, leumo keureubeuen untuk 60 boh gampông, saboh gampông saboh. Nyan payah sie watée keureubeuen, bék sie keu mak meugang. Nyan na nilai keureubeuen nyan untuk umat, ata neugara jok keu umat beuna. Tapi ata nyan kon keu kepala daerah, mandum ateueh nama keuwajiban nyan. Meuteumeung sunat ateueh nama sunat kifayah. Ya, dalam menjalankan sunnah. Tapi meunyoe geuplot péng nyan, péng hana geuplot, geucok, geuyue koh, geuyue koh, geuyue koh, inoe nyan hanjeuet keureubeuen. Meunoe, secara legal hana lam dipak bahwa na péng untuk keureubeuen. Watée ka musém keureubeuen kiban cara, hai, ci, pat nyang jeuet ci cut niet bacut sapo untuk keureubeuen. Abéh meucut niet, trok bak honor THR meucut niet inan. Nyan jeuet keureubeuen. Hana idhin po, abéh meucut niet mandum. Ya, nyan jeuet. Nyan jeuet lagée nyan. Meunyoe kamoe plot secara resmi, watée jipéh palée legal menurut aturan ka, itu berarti adalah keureubeuen. Dan meunyoe nyan geujok keu keureubeuen, na keureubeuen ata neugara geujok keu rakyat lam saboh-saboh komunitas. Meunyoe meunan bék sie ureuëng meugah. Teuingat lôn na peuet thon nyang ka u likot. Na i gampông, leumo keureubeuen geujok. Trok gampông geusie ju ureuëng meugah bagi fakir miskin ju bacut-bacut sapo. Ya. Nyan salah lôn peugah lôn, salah, hanjeuet. Sabab nyan geuyue sie keureubeuen, watée uroe keureubeuen sie. Minimal meuhana ureuëng keureubeuen meusaboh, inan na keureubeuen neugara, inan saboh. Ya. Jadi untuk peugadôh nilai keumakruhan dalam masyarakat. Bak meukruh geutanyoe hana ada keureubeuen. Ya. Jadi, na keluarga kecil, pertama na person-person, sunat in. Maséng-maséng na tanyoe nam di rumoh. Ka lheueh titôn saboh, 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 ka nam, tu ka nam droe. Atau tiga ti aju. Nam tu, bloe leumo aju saboh rumoh, lima saboh rumoh untuk mandum nam tu. Lheueh nyan, tiap tahun sunat untuk saboh keluarga na keureubeuen saboh. Nyan keureubeuen kepala keluarga untuk seluruh anggota keluarga. Nyan geukheun sunat kifayah. Meunoe seubeunanya, meunyoe huköm tasie, asai nyan watée tasie, sapeue tan takheun pih ka sah. Ban reubah tatajok, tapeujok sikin aju, tapeuduek aju bak takue. Hana kheun sapeue, meubismillah hana kheun. Dalam mazhab Syafi'i sah. Ya, bismillah nyan pih sunat kheun. Nyang peunteng alat sie beutajam, bék sie ngon tuleueng, ya, tapi alat beutajam. Hana kheun sapeue pih jeuet. Pat geucok huköm nyan? Tanpa jeuet hana kheun bismillah, walaupun nyan khilaf dalam mazhab nyang laén, bismillah wajéb kheun. Ya. Pat geucok huköm nyan dalam mazhab Syafi'i? Karena meunoe, sah tapajoh seumbelihan ahli kitab. Jeuet pajoh geusie lé ahli kitab. Ahli kitab hana kheun bismillah, ma, sikin tajam, sie aju. Tapi jih ahli kitab. Teuma kiban nyang ahli kitab, uroe nyoe peue na ahli kitab, hana lé. Ha, ahli kitab, nyang keu ahli kitab. Jih nyan, sigohlom bi'sah geuangkat Nabi jadi rasul, ayahnya, neneknya sudah menjadi ahli kitab. Nah, sigohlom geuangkat Nabi, ka jih lam keuturonan nyan. Ya. Oleh nyan jih turun-temurun, turun-temurun nyang keu ahli kitab. Teuma inoe pat taturi lom ureuëng nyang nèk tu jih jameun ureuëng peungamal kitab Injil seucara baik, sigohlom Nabi geuangkat jadi rasul. Ya, hana teupeue asai jih. Nyan keu ahli kitab. Nyan jinoe. Hana tanoh ahli kitab. Ahli. Nyang keujeuet meunyoe lé ilôn huköm lam kitab, dalam kajian, jeuet meukawen ureuëng agam Islam deungon ureuëng inong ahli kitab, nyan jinoe han jeuet tapeujeuet lé. Hana lé ahli kitab. Meunyoe awai-awai jeuet, geutanyoe agam, ureuëng inong kon Islam, gohlom jih Islam jih mantong ahli kitab, nyan sah meukawen ngon ahli kitab. Tujuan jih peue? Nyan dakwah cit. Óh lheueh tameukawen, kiban cara geutanyoe ureuëng agam kon leubeh beutanggong jaweueb, cako bacut-bacut supaya jih beu-Islam. Nah, sah meukawen ngon ahli kitab. Jadi, han jeuet cok keu huköm uroe nyoe gara-gara nyan huköm na jeuet, ihulah oleh jil. Jeuet meukawen antar umat beragama uroe nyoe, nyan keunan ihuwa. Ya, icok idéh, bak dasar roh jih na pernah jeuet meukawen ngon ahli kitab nyang inong meunyoe geutanyoe ureuëng agam. Ihuwa uroe nyoe jeuet meukawen Islam peue inong peue agam deungon non-Islam, peue Kristen, peue kon Kristen, peue kitab samawi, peue kitab ardi, peue Hindu, peue Buddha. Karena meunyoe Hindu Buddha nyan kon dasar daripada ahli kitab samawi. Meu ahli kitab nyang samawi pun, jinoe han tateumé lé asal jih. Nek tu jih, ahli kitab sudah saat bi'sah Nabi atau Nabi diangkat menjadi rasul umur 40 thon. Jadi, watée Isya ka itamong, hana meuteumé baca lom menyangkut dengan akikah, insya Allah tabaca malam laén. Jadi, mudah-mudahan, pat nyang kira-kira ragu, takeureubeuen nyoe mari sama-sama geutanyoe takeureubeuen dan taeu eunteuk apa beda dengan akikah dan apa pentingnya akikah nyang geusunatkan tasie bak uroe keutujoh daripada lahé aneuëk dan peue-peue ajaran nyang geutuntut saat geutanyoe penyembelihan si akikah kaméng kepada aneuëk miet nyang baru lahé. Ya, sabab jinoe pih masalah boh nan, nyan idéh ka iboh nan jih ipeutamong bak jih peue na keu meunyoe JPS, peue na keu BPJS nyan, meunyoe hana nan idéh jih beuteubiet di mama bidan. Hana teumé pike tanyoe nan, padahai sunat boh nan uroe akikah, uroe keutujoh. Ya. Inoe idéh ju kamoe nan. Tapi hana masalah ka nan, nan nyan jiubah. Ha, inoe ka lheueh rancanakan. Meunyoe agam nyoe kuboh. Meunyoe inong nyoe kuboh. Ha. Meunyoe kon agam kon inong, ya, pike dudoe. Ha, dara agam ngon inong, bak lahé mah ka bacut. Ya, ini sudah waktu masuk Isya. Ya. Wih, waktunya udah habis gimana ini? Kasihan terlambat orang ini salat. Ah, dah. Ah. Kita sebelum salat, sebelum takbir, apa nggak dibolehkan baca bismillah? Apa saja boleh. Asal belum salat, belum takbir, belum salat kita. Belum takbir, belum salat. Apa saja mau dibaca, boleh. Karena bukan bagian dari salat. Awal salat takbir. Takbirnya di saat kita sudah berdiri. Itu syarat. Berdiri itu sudah menghadap kiblat. Nah, sebelum takbir, belum salat. Jangankan bismillah, mau panggil orang juga boleh. "Eh, kamu ke sana dulu." Golom takbir, boleh. Apalagi bismillah, lebih bagus. Tapi itu katanya nggak dikuatkan baca bismillah kalau sebelum salat. Sebelum Allah. Tidak ada larangan. Ada larangan? Nggak ada. Nggak ada larangan. Haram baca bismillah menjelang takbir, nggak ada itu. Sedangkan belum takbir, belum salat. Manggil orang aja boleh, masa bismillah nggak boleh baca? Gampang aja. Pikir yang simpel-simpel aja, jangan yang rumit-rumit. Sebelum salat, belum takbir sedang berdiri, orang boleh panggil nggak? Boleh. Ai nyang bri ulèe beuh, tapeugah bak aneuk miet. Bri ulèe jih, nyoe keuneuk seumayang beuh. Tadi teukeubie ka tadong. Nyang bèk karu-karu likot nyoe keuneuk seumayang. Ha, bèk gadoh ka meukab teungoh keuneuk seumayang. Teungoh lom takbir. Habis tu takbir. Apakah tidak boleh itu bilang itu? Boleh. Aneuk miet tayue iem juga boleh. Apalagi baca bismillah, bagus. Apa buat mesti baca bismillah? Tidak. Tidak di situ, tidak ada kedudukan untuk diawali dulu dengan bismillah. Jadi saya pikir karena waktu sudah masuk, pokoknya boleh. Tak apa-apa. Nggak ada larangan situ. Ya. Baik, sampai sini lebih kurang saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi.